Maya payabak po. Siklod tao po para king Horacio Imperata laban king COVID-19. Kilagyuning ipa ang poning anak, ang poning banal ay espiritu. Itamangan po. O mapamakhalulu, ang pong mapagmalasakit ay pami. Aminan milaring kasalanan mi, at mapakong baba kaming lalapit kaya ka, ban manakit kapatawaran ang pong biye. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit, apamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ingkambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal ang kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mingini kaya ka, ing balikdan mo kami kinlugod, at yat-yat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi kin sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo la, ring taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin milaring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ning kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na. Kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo ring lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayangon nabye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ning sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Mananon na sanang pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabiyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Lain tayrana kami, king pamagbahin loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginomi. Lalam na po rin kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos. Mo sana pisawili ingaklis mi kaya ka, king kagulahanan mi, nuniya bagpus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanawanan na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasio, San Agustin, patulo naming Santa Monica. Luklok tao po. Kambeda po din kaya katapong pasariling kapagnasan kaniting misa, daraon tala na po ding makatuking intentions. Kapasalamatan da po de Mayor Teddy and Mrs. Pebari Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family, Noemi Maglaki, Ana Marie Dison, Anita Hison, Remedios Manalang, Ning Torres, Puring Rivera, Francis Rivera, Florencia Mercado, Gloria Torres, Mirna Mateo, Teresita David, Mirna Nakpil. Special intention Kapayapan Pilataning Russia at Ukraine, Dietz and Lita David and family, at Maria Lourdes Tapnyo. Para king malalagwang kapaldanan ng Crismel de Alca, Remy G. Mateo, Angel Pajardo, Raymond Espino, Felicitas Nukup, Angelina Lising, Asuncion David,
Josephine Lorenzo, Bianca Lising, para kingalananggang kapainawaning kaladwadari, Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Jr., Josepina, Gregorio, Lisel, Wenceslao, Jeronimo, Rolly, Nelia, Elizabeth, at Father Lorenzo Kinkiyang second death anniversary at ting maldang kaladwaking purgatorio. Kinaginingin pa ang puning anak, puning Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kahingan, maya pa abak kay kahingan po, at gaganakan tayo pong ining metong Santa Brigida, metong religyosa. Ating pong mitalakada orden, or order of religious kaya pelagwandeng Bridgetins. Nabatang nga bebeng matampangganap ngini kaniting kapag masusyan, sisyan talapat pagkalungkutan, din kakatang kasalanan at nyaran pa milulus na at kapatawaran ng apong ginam. Ginuigang pepawaga, karing bantog ng kapahayagan Santa Brigida, dikil king pamaylasan ng Kristo, Ginoo pakalulu. Ginuigang uliran ng Santa Brigida, king pamanaid na karing dakalataw, king biya kabanalan, Kristo pakalulu. Ginuigang minantabe kang Santa Brigida, king biyena, king kakaluluan at pamanalangin, Ginoo pakalulu. Ting Diyos sa may pahintutu pakaluluwa na katamo at king pangapatawad daring kasalanan tamo idala na katangan sana king biye alangang manalangin tamo.
Oy paming mayupaya, biralag mula, ring lihim ning banwa, kang Santa Brigida, at ti bula-bulaya ning pamaylasa at kamatay ning kekang anak. Makapagsayaya sana ing kekang balayan, king pangabulalag ning kekang ligaya. Itiadon mi, king kapamilatan ning ginuming Jesu-Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibot, King Libro ng Propeta Jeremias. Tinubod na ko ning Ginoo, King pasbuldalan ning templo. Nung nula lulub ding memale ng Huda, bansamba. Sinabi na kanako, King talakad ko karin, at ihayag ko karela, itang pasabi na ning Ginong mayupaya, ing Diyos ning Israel. Yapin iti. Alilan yu ing paralan na ning pamibyebeyo, at ding bage pamanyaptan yu. Ban ipaintulot ko, ing pamanatili yung manoknangan keting. Tuknang na kayong manalig, kareting amanong mapaglinlang. Panatag kami bili keti, itiya ing templo ning Ginoo. Itiya ing templo ning Ginoo. Itiya ing templo ning Ginoo. Alilan yu ing paralan ning pamibyebeyo, at ding bage pamanyaptan yu. Pareho sa ing laweyu, king metong at metong. Tuknangan nyo na ing pamagsamantala karing dayuan, ulila at babaying mebalo. Tuknang nyo na ing pamakamate karing alang kasalanan, amemalen na ning bansang iti. Tuknang na kayong sasambang aliwang Diyos-Diyosan, uling iti yaing makasira kaya kayo. Nung magbayo kayo, ipaintulot ko kanita, ing pamanatili yung manoknangan, keting bansang pigkalub ko, karing kaya kayong pipumpunan, bilang pibandyan yu, kapilanman. Lawan yu, binili yu ing kaya kayong kapanaligan, karing amanong mapanilang. Manako kayo, makamate ka parang tao, makipangalugod, susumpa kayong kalaraman, midadaon kayong sakripisyo kambal, at sasamba kayong aliwang Diyos-Diyosan, aeyo balo. Daraptan nyo lareting bagi akasaman ko, at kaybat lalapit kayo, at tatalakad king arapan ko. King kakong sariling templo, at ngayon, ligtas kami keti, balayo galang, sa likutan niya yung templo ko para karing mapanako. Akakit ko, ing pamanyaptan yu. Amano ning Ginoo. Pakamalan kay ing templo mo, o Ginong mayupayang totoo. Sabikya at mau o Ginoo, ingkekang talasuyo, amiras kilub ning balemom. Daralit yang matula, ing mabilog kung pangatao, para king Diyos amabye.
Agyang dingdenas king balemo, atin lang salem, ating sibad, atin niyang balem. Malutob na daragula, lele ning kekang altar. O ginong mayupayang tutu, o ari ko at Diyos ko. Kapala daretang king balemo manok nangan. Keka daralit lang kapuryan, aalang kawakasan. Kapala daretang manalig king kekang sikanan. Kabang susulong la, lalulang sisikan. Ing meto nga aldo kilubding templo mo, may git keng pakamalan. Kesa king libong aldo, nuka rin paman. Mas buri ko ing maging magbante king pasbul ning templo mo. Kesa king manoknangan ko, karing para syuda, ding marawak ataw. Ako ing dalan, ing katutuan ating biye, ngana ning Ginoo. Alang malyaring miras king igpa, nung emo king kapamilatan ko. Ang Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa aking may pabalita, agpangkang San Mateo. Salita niya namang Jesus, karing tao, ing metong pangtalimhaga. Ing kayarianan ng Diyos, kawangis niya ning metong taong sinalbag, maya pabini, king kayang asikan. Minsan na bingi, kabang matutudla ring sabla, di natanging kasalang na, at sinalbag yang bining marawak, at dikot, busa na ning trigo, at sakaya meko. Inyang tinubo at memo ngayong trigo, linto mo naman, ing marawak at dikot. Inyaring alipanan ning menasik, linapit lakayat ngara. E puwari mayap abining silbagyo. Gino, makananong may kasamot dikot ang marawak. May kibat siya, dapat na yan ing metong kong kasalang. Kitang na rin kayang alipan, buriyo pong putputan ming dikot. Aliyo, nga nang may kibat. Magkangking pamamutputyo, pati trigo, tuki. Paboren yung parehong tumubo, hanggang panaw na ning pamamalot. Potang oras ng palutan, sabihin ko karing talapalot, tipunan yung mumunang dikot, at sakayo aptasan at dulukan. At tipunan nyo king kanakong kamali, ing trigo. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Ano po ba ang tingin nyo sa aming mga parit, mga madre? Kami ba'y purong mga mababait at mabubuti? Ano? Kasi pag titignan nyo kami, parang mga santo at mga santa at papahiran nyo kami. Para mabahaginan kayo ng aming kabanalan. Kuminsan iniisip nyo
na kung mayroong perfect society, siguro ito, kaparian, kamadrehan, seminaryo, yan. Pero wala naman pong perfect society eh. Saan mang grupo, saan mang organisasyon, saan mang kalipunan ng mga tao, like it or not, lagi magkahalo ang kabutihan at kasamaan. No? Pagtapat ko po sa inyo, realidad dito. Nung ako'y nasa seminaryo, mayroong mga seminarista, nagnakaw ng soft drinks doon sa kantin. Hindi pa yan ang grabe. May nagnakaw ng test paper sa parating na exam. Ano to? Masasama bang seminarista? Hindi. Yan ang mundo. Magkahalong may mabuti, may masama. Sa pamilya nga eh. Kukunti lang mga magkakapatid. Di pa nagkakasundo. Wala rin perfect family. Magkakaiba yung mga personalidad. Kuminsan, mabubuting lahat. Yung isa'y magiging sakit ng ulo. Pero ito po tayo, nangangarap ng perfect society. Nangangarap na sana'y wala nang masama. Lahat ay nagmamahalan at nagtutulungan. Kaya lang, paano kaya yung proseso? Para yung hangarin nating maging perfecto, maging ganap at buo, na gano'n ang mangyari nga ayon sa ating pinapangarap, pinaambisyon, na anong gagawin natin? Si Hitler parang nangarap ng ganyan nung panahon niya sa Germany, na ang matirang buhay, yung may silbi, yung may kontribusyon, yung may babahagi sa lipunan. Kaya kung wala nang may ko-contribute at wala nang may babahagi, patayin na lang. Kasi mahina na rin lang eh. Pabigat na lang sa lipunan. Kaya ang magandang gawin, patayin na lang. Kaya pag ganyan po, maunang mamamatay yung mga matatanda. Patay. Kasi wala na silbi. Pinapakain na lang. Wala nang naitutulong eh. To create a perfect society. Ganyan po yan. Kaya ito pong ating ebanghelyo, yan ang eksena. Yan ang parang problemang pinalipad ng Panginoon sa kanyang talimhaga. Dito sa talimhaga na may nagtanim ng trigo, mabubuting trigo naman ang tinanim, pero kung bakit mayroong damo na tumubo, ang masama pang damo ang tumubo. Kaya ang solusyon, para daw, ang inanong solusyon doon yung likutan mo sa Tagalog. Putputan mo yung damo. Pero sabi ng Panginoon dito, sa kanyang talimhaga, hindi pwedeng ganun kasi baka sa yung paghatak doon sa damo, baka masama pati yung mabuti. Kaya paano nating susolusyonan yung pangarap nating to have a perfect society, a perfect organization? Kasi mayroon pong mga ganyan kasi palipat-lipat ng organisasyon, naghahanap ng kung saan lahat ay mabuti at mabait. Dito lang sa simbahan, mayroong ganyan. Aalis sa organisasyon kasi mayroong ding masungit sa mga kasama. Mayroong mahirap pakisamahan. Kaya anong magiging mentalidad natin dyan? Well, ito po sa ating ebanghelyo, pinapakita lang ng Panginoon na yung kanyang patience. Hindi nagmamadali. Sabi niya, hayaan niyang lumaki. At the end, tsaka na lang natin pag-iwalayan.
yung masama at saka yung mabuti. At ito po, sa mundong ito, kung nakikita nating magkasamang nabubuhay ang mga masasama at mabubuti, tignan na lang natin the patience of God. Kung paanong punong-puno ng pasensya na sa bawat isa sa atin na bibigyan ng pagkakataon hanggang sa kaduduluhan, baka sakali magbago at mag-ayos-ayos. Sa atin lang pong sa sarili kung titignan natin ang ating sarili, gano'n din naman ang nangyayari sa loob natin magkahalong kabutihan at kasamaan ang nandirito. Nag-aaway yung dalawa. Parang naghahatakan ang dalawa. Kaya nga nasabi siguro ni St. Paul na yung gusto kong gawin, hindi ko magawa. Yung gusto niyang gawin na mabuti, hindi niya magawa. Yung ayaw niyang gawin, yun pang nagagawa niya. Yung masama ayaw niyang gawin, yun pang nagagawa niya. Kaya mayroon sa loob natin yung parang naghahatakan ng kabutihan at kasamaan. Kaya kahit po sa ating sarili, dahil nakikita natin sarili, para sinasabi lang ng Panginoon, ako, pasensyoso sa iyo. Ikaw din, be patient with yourself. Mayroon po akong nakitang isang libro minsan sa National Bookstore. Matagal na to Gusto ko yung title. Yung title ng libro Please be patient with me, for God is still at work in me, sabi niya. Ang ganda po ng title. Be patient with me, for God is still at work in me. Para bagang yung mga daan dyan, kung minsan slow down, men at work. Tapos mayroong mga naglalagay ng karagdagan. Be patient with us, parang ganyan. Pinapaganda pa yung daan. Ganun naman, Kasi kaya magulo pa yan, ginagawa pa. Maghintay ka. Pagtapos na yun, doon mo makikita ang kagandahan at ito'y kapaki-pakinabang. So, ganun din. Sa ating sarili, sa ating lipunan, sa ating pamilya. Ito sanang makita lang natin. Kasalukuyan pang ginagawa ng Panginoon ang ating sarili, ang ating pamilya, ang ating organisasyon, ang ating simbahan. Kaya dapat magpasensya po muna tayo. Nasa process pa ng paglilikha, paggawa ng Panginoon. Yung mga nabanggit kong yan. Ulit po, eto, sa tuwing nabibisit tayo, naiinis tayo sa ugali ng isa't isa, sino man yan, kapatid yan, kasama sa simbahan, kasama sa organisasyon, nawawalan na tayo ng pasensya, huwag natin kalimutan to. Baka ito sinasabi ng Panginoon sa atin, please be patient with this person. I'm still at work in him. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pahintang ating mga kaibigan, tayong lahat na patuloy na pinapadama ng Panginoon ng kanyang walang hanggang pangunawa at pagpapasensya. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ari ng ligaya, pakiramdaman mo kami. Hari ni ligaya, pakiramdaman mo kami. Para ka ring sablang Kristiyano, makinabang langan sa aking sakramento ning pamagpenitensya, balang agad makapakikasunduking Diyos, at karing aliwa, ipanalangin ta king Ginoo. Para ka ring sablang obispo at pari,
kambening makaapostol akaya panlub, parati lasanang makasadyang lumingap, karing manintun pamikasundo, ipanalangin ta king Ginoo. Para karing sablang mangailangan, at tuklasan desay Kristo, karing magmasabal karela, king Espiritu ning lugod, pamikakapatad, ipanalangin ta king Ginoo. Para kay katangang makatipon keti, manakit ta sanang tula, king pami patutukang Kristo, kapamilatan ning pamanyapatang mayap karing aliwa, ipanalangin ta king Ginoo. Ngeni adwan tamoy sarili tang kapagnasan. Ginoong Yesus, lipat ning kay kaming kinan, ipaintulot mong apayas lagming lugod mo, king yato, kapamilataning pamakyapos miketa. Ing bukod ming kapagnasan, ing luguranda ka, ading paraming tao, antimonong makanano mo keng liguran. Ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. O Diyos, ning sablang pakalulu, binyemay Santa Birigida, at gawaming metong abayong lelangan, king kay kang wangis. Ibayo mo kami naman sana, kapamilataning pamangawa mong kalugod-lugod. Kalugod-lugod kaya ka, karining kaya kaming ayin, ning kapayapan. Itingan na doon may king kapamilatan ng Kristong ginumi, ing ginuman tabi kaya kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tama. Tunay pin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang kanino ipak Diyos king alangang gadubos mayupaya. Babay ming Santa Iglesia king balang panahon kapamilataning pamipaltomong lalaki at babaying makapasubali king kabanalan. Babya patatu king kaya kang alangkupas sa lugod. Agaganda kami kapamilataning biyarang bayani at sa saupan kapamilatan ding alang likat dang pamanalangin. Ban maging mabiyekeng tanda, ning magigtas mong upaya. Ulinita kaberi sa blangkoro, ring anghel, karing banwa.
Daralit mi kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya. May puing banwating yato, king kaya kang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang kilagyo ni Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan, mulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting aying king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang lug, king pamaylasa at kamatayan. Kinwaning tinapit, pe pasalamat siya kaya ka. Pira, sunay binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan at kanan niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis. Pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyening kalis, kaning kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan, minom ko kaniti. Itiin kalis, ning kanakong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kayo at para ka rin sablang tao. Bangketa may patawaran daling kasalanan. Datanyiti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kaganakan ni oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyan ng anak mo. Darami kaya kaiting tinapi, ning biyating kalis ng kaligtasan. Layin ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan may oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato. Ban biganapya king lugod, kambe ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman di kapatad ning Pepay Nawan at maninang sabling niya, lalo na di Marino, Elisa, Gregorio, Josefina, Lizel, at Sioni. Ading alapang mayang mo nabi, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakadulwan mo kengan. Gawan mo kayong ang karapat dapat magkamit king bilang angga. Bantaya be ng Maria, imbirhenin doon ng Diyos. Kambe ng San Jose, aking esposo. Kaya be ring apostol at ding sablang santo at inupad kimal mong kaburian. King kaya kabaning panahon, burian dakat paligayan. Kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe na at kaya ipang mayupayang tutup. Kagumning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amahin tala pangabo sa mibog yung banal ng turo, nga tamang yaning mangangas manalangin. Ibpami. Diyo kabanwa, misambani lagyo mo, natangke kaming kayarian mo, ipaminto ng lug mo, kitisuli pantibanwa, ning kakanan ni kinaldoldo, hindi mo kaya kami kinaldongin, kay patawad mo kaya kami ring sala may kaya pamamatawad mo, karing may kasala kaya kami, ngayon mo kaya paisaw kintokso, manikabos, kisablang maro. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malagod mong pagkalubing kapayapaan king panabon mi, ban king kasaupan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos, king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan.
Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, kim panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangapos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, king alanghangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan ng pambilugan nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alanghangga. Ing kapayapan ni ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang yaning kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Kordero ng Diyos, aminal ako, king kasalanan ng yato. Ng Diyos, aminal ako, king kasalanan ng yato. Kordero ng Diyos, aminal ako, king kasalanan ng yato. Ibigyan mo kaya kami kapayapan. Ning malagod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, noon tang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, matampang tanggap.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, ikasanang mi pasignangan, kapamilataning upayan iting sakramento, mabiyasa kami kapamilataning alimbawa ng Santa Brigida, king pamagdulap keka, baborin sa blang bage, at bibiyebe kami ketiking yato, anting bayo mong lelangan. Iti aton mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, ting ginuman tabi kay kayo, bendisyonan ako nga ng Diyos, sa may pahintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, mayari ni kakatang kapag masusyan, umeta ng eni luguran tayong Diyos, at yung kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakan po salamat, Maya Poras. Gandang araw, marami pong salamat.